Manja Police Station angkang Mile 7 Wa Tisso arong amekar Jen Tisso apo amen Rajen Tisso apei amen Sika Kropi kedamtang Phaikuni niphai 26 adap porphai 6 apor malom pen hem pen barjui nonpu anta hem chevangvedetsi api apo, apiso asomar adon arap rong isi anta manghuprongsi dokoklo. Ahem asor atum pen nangkepachinidun atengke Diphu ahithi gari alongsi kaiketa labour asai chongdadunbom. Bonta halabangso arni pen barjui ke nonpu anta thangnat abirta avepinlang. Nikep nangplengtanglo hem kevangve ke. Kachingtung kechar-ilo. Konatsi doma vangserak nonpu achor Milibon Terangpi lapen asomar banghini atum pen kachehang padopon. Dam ta ingda dam ta phone nangchekor ik, ijo bak nangchingki longle ta do thekthe ajat ti osomar aphan ta. Phone ta me pachingki ma vangve pusita nangthan than. Non abang ke damjuilo damjuilo thang abirta avedetlo. Ili call ta switch off. Phone le call ta switch off. Alogote la phone ke chepon ke di. Oh, phone bang chepon ik de. Phone ta bangphu isi lo ya la. Nangtekanglo. Tame call phone ni nangkor ke non ni phone ta nangkor ke. Kaike alang along balance ave pusita bang along pen sita nangkor hem vangvede nuve ke daksi do puta nangthan than. Non tip kang ketun abang ke. Data nangthan kam dam ni puma. Hem pen kedam ke 6 baji apor dam iklo, gari alongsi kechedondun ma. Pini pe hapta isi ra nini lo hem vang ik-edet. Si thang abirta ta long ik, phone le call ta switch off pu. Lasi. Gari along kedun pu, kopi gari along? Liver lason truck alongsi chodundun. Kedamtang arni pen nanglitum kachebohong kachingchek do ik ma? Ave, thang alam ta ave. Chebohong ta chebohong he, chek chek. Lasi nahok le do setame vangserak nonpu kaike tovar cholang pronglo. Lapen badu abangphu le theklong setame labangso screen along kepaklang pon a-number 7637858365 along nangpachini ponvek tha pusi ahem asor atum pen kachiningri padopon. Kameda. Ma hem vangvedet ma? Te nangbaba aphan chingtungpiklo? To chehang, nangbaba aphan chehang tha. Chehang, o baba vang-o pulo. O baba vang-o. Nahok le do seta hem vang-o. Nahok le do seta hem vang-o. Itum ke nangchingtung onglo pulo. Itum ke nangchingtung onglo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.